Eyoo medo gbe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ewɔ vie si ke nyemeva le mɔ dzi o gake metsɔ gaƒoƒo vi aɖe be mava ƒo nu ne mi egbea eye dzie dzɔm ɖe enu ma ta. Egbea medzi be míalé ŋku ɖe exia me ƒe enyawo ŋuti. Medi be míadzro nya me ɖe xexea me ƒe enyawo ŋuti. Eee mekpɔ be ele vevie be míalé ŋku ɖe eŋuti eye hafi mayi edzia, magblɔ ko be ne míele ŋku ɖe xexea me ƒe nyawo ŋuti nyateƒe nyateƒea, nyea le nye ŋutɔ be nukpɔsusua eŋɔdzinue wònye. Edo ŋɔdzi nam. Edo ŋɔdzi nam ale gbegbe vevietɔ miaƒe etsɔme la ŋuti labe amegbetɔa edo vlo xexea me. Amegbetɔa edo vlo xexea me eye le nenem be vlododoa exea me ale ena mínya be nu si ke wɔm míelea made mía dzi le etsɔ megbe o. Mele mía dzi dem egbe ŋutɔ hã o. Ta nuwo katã le eme vam. Xexea me ƒe tɔtrɔa edzesie wònye be nu si ke wɔm mielea kaflataflatse mele mia dzi dem o. Ta mekɔ agbalẽ aɖe eye meŋlɔ nu ɖewo mele mɔ kpɔm be míawo hã míakɔ míaƒe nukpɔsusuwo be míate ŋu ayi ŋgɔgbe. Ta enu si ke míeŋlɔ ele akpa ene eye nu gbãtɔe nye miaƒe nuɖuɖu le nuɖuɖu ƒe akpa dzi. Enu velia ele enye aŋawo, aŋa yiwo le eme vam vevietɔ le Russia kple Ukraine ke aŋa yiwo le eme vam eku ɖe miaƒe edukplɔlawo kple edunyagbɔgblɔwo kple etɔwo ta enu velia nye aŋawo. Enu etɔ̃lia enye miaƒe lãmesẽ ƒe akpa dzi vevietɔ dɔlelewo, dɔlelewo kple dɔlekuiwo. Enu enelia enye exiame ƒe tɔtrɔ si ke nye etsidzadza glamaglama kple ŋdɔkutsu ŋuŋu kple etsiɖɔɖɔ kple ahom kple anyigbaŋuŋu kple etɔmɔ. Ta nu yiwo katã yi meyɔ fifi lae enu vevie wonye na amegbetɔ ƒomevi ɖe sia ɖe. Ta ne wo hã edi be ya dzro nya me kpakpli nɔ anyi eye ke to nyuie elabena nu si ke magblɔa menye nu vi o. Aha ta egbã magblɔ ko be le nuɖuɖu ƒe akpa dzia, ɖewo le gbɔgblɔm be le anyigba ya dzia amegbetɔwo sugbɔ wogbɔ sum aleke gbegbe si ke na be enuɖuɖu meli na ame sia ame o. Elabena edɔwɔame ega le amewo wum egbea egbe be ŋkekewo me afi si míele nu ƒom amewo gale ekukum ɖe enuɖuɖu manɔ ame si la ŋuti. Yae nye nya gbãtɔ edɔwɔame. Nyea mekpɔ be togbɔ be mí sugbɔ le xexea mea, enuɖuɖua li na ame sia ame. Labe ne míele ŋku ɖe nuwo ŋutia, enuɖuɖua eli zã eye gbe sia gbea míekɔna nuɖuɖua ƒu gbe. Míekɔna nuɖuɖua ƒu gbe eɖanye le nuɖuƒewo. Le teƒeteƒewo, le aƒeme ŋutɔ hã, enuɖuɖu si ke míekɔna ƒu gbea menye nu vie wònye o. Ta ne ne míedi be míawɔ aŋa alo mía míana be edɔwɔame awu nua, ee emɔnukpɔkpɔ le mía si be míawɔe gake mí mele ewɔm o. Exia me be tatɔwo mele ewɔm o. Ta edɔwɔamea ee enye nane si ke amewo le didim be amewo noku tso dɔwɔame eye amewo noku amewo be didie nye be amewo woaku be nuɖuɖu manɔ amewo si. Eyae nye nye nukpɔ nukpɔsusua hã. Ye nya gbãtɔ. Enya evelia e maƒo nu ku ɖe Afrika ŋuti. E makɔ kpɔɖeŋu ɖeka eve ɖo na mi. Ne míekɔ emɔlu alo mɔli ƒe kpɔɖeŋua, míade dzesi be mɔlu gbogbo si ɖum míelea metso mía ededu me o. Mɔlu gbogbo tso Thailand alo e Vietnam alo Cambodge be nene be duwo alo India. Mɔlu hã tso teƒe mawo. Mhm. Vɔ nye la mekpɔ be edze be míatrɔ asi le miaƒe e nu si ke míeɖuna la ŋuti. Labe enu geɖewo si ɖum míelea, mí menya be tsoƒe o. Timati alo tomato yi ke yi ke le ego aɖe me si ke egometɔe si ke míeɖuna ɖe míenya be tsoƒea. Nu ɖewo taflatse enuwo tso kaka didiƒe ɖaa mí menya be tsoƒe o. Mí menya nu nu yi le eme ŋutɔ hã o. Enuwo ele nu gblẽm le mía ŋu e gake mí menya o alo mínya gake míewɔ abe mí menya o. Ta numawo katã enye e efuɖeɖe eye meka ɖe edzi be mí katã míenya be nu si ke mía tɔgbuiwo kple mía mamawo nɔ eɖum le blema le gbe aɖe gbea meganye eto vo ne nu si ke ɖum míele egbea. Ta le nye nukpɔkpɔ nua edze be míatrɔ va mía ŋutɔ míade be nuwo be nuɖuɖu ade mía dzi wu be ahe nuwo ve tso eduta tso ablotsi kple teƒeteƒewoa enuwo mele mía dzi dem o. Le ga ƒe akpa dzi, le lãmesẽ ƒe akpa dzi me mele mía dzi dem o ta edze be mía míawɔ dɔ be míatrɔ asi le eŋuti eye eye le etsɔmea e edze be míawɔ dɔ bena miaƒe e agble agble si ke dem mielea le etsɔmea edze be míabu mía míabu e butsɔme kpɔ butsɔme kpɔ elabena e fertilizer fertilizer si ke míeyɔna le fransegbe me be engrais e si ke míele zãm akpa yena be anyigba le kukum si ke na be le etsɔmegbea anyigba manye nu xɔasie wònye naneke mado tso eme o. Ta fertilizer si ke zãm mielea ele nu gblẽm le mía ŋu ele nu gblẽm le anyigba ŋutɔ hã. Ta ne ɖe be mí menya wɔwɔ koa e míanɔ nua zãm ŋutɔ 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 abe le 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 ablotsi le yevuwo dea wole fertilizer zãm aleke gbegbe eye fertilizer kple e insecticide insecticide yi zãm wolea ye na be anyigba eku vɔ. Ta ne wo wodi be yeade agblea edze be nakɔ fertilizer. Fertilizer ye na be e enu si ke enua atse ku elabena anyigba eku vɔ. Naneke mate ŋu ado tso ne fertilizer meli o kɔa enu naneke mato tso eme o. Ta nublanuinyae wònye be enuwo le eme vam nenema dzɔgbevɔ̃etɔe. Mm. Ta eye esia nye nya gbãtɔ ku ɖe miaƒe enuɖuɖu ƒe akpa dzi enye yi. Enya evelia mm, e míakpɔ be ekadede le enya ya me kple enuɖuɖu be akpa dzi. Le aʋawo le dzɔdzɔm le xexea me. Míalé ŋku ɖe Russia kple Ukraine, Ukraine kple Russia. Gbã magblɔ ko be míaƒe edukplɔlawo womele womedze agbagba kura o. Womedze agbagba kura o. Woabe didi woabe didie nye bena mía míanɔ alɔ dɔm, míatsi alɔ me, míanɔ aba dzi bena míabe susua ma mawɔ manɔ manɔ dɔ wɔm nyuie o. Míele gɔme se nam ɖe. Ahan ta le nye nukpɔsusua xexea me ƒe tatɔwo kple xexea me ƒe kplɔlawo mele didim be amegbetɔ woatsi tre, woadze aglã ɖe esistem yi ke woɖo ɖo anyi woɖoe ɖe anyi. Miele gɔme se na ma? Ta wole nu sugbɔwo zam be miatsi alɔ me abe social networks wo, Netflix wo, réseaux sociaux, Netflix, films wo kple entertainment be nuwo, divertissement be nuwo be míatsi alɔ me. Vɔ ɖewo le mía domea, miabe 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 ŋkuviawo ŋu, miabe miabe susuawo ŋu. Mí míenyɔ vɔ, míefɔ vɔe. Hɛ ye ko manɔ gblɔ. Ta woabe susu enye be enye bena mía mía míatsi alɔ me eye akpasesẽ ye wozãna. Vɔ nuwo katã e ma mava eme o elabena geɖewo le mía domea e miabe susua le dɔ wɔm nyuie ta eɖoɖo yi wowɔ ma mava eme o, madze edzi o. Ahan ta matrɔ va nya ya dzi. Le aʋa ye le dzɔdzɔm le Russia kple Ukraine ye na be nu si ke míeyɔnɛ be ebli, Fransegbe me woyɔnɛ be le blé, English gbe me woyɔnɛ be wheat, wheat. Wheat-a alo blia míetsɔna wɔ nu geɖea, botokoe, akponɔ, nu geɖewo. Nu geɖewo, nu geɖewo míetsɔ na enye nane si ke míezãna le afi sia afi. Ta aʋa yi dzɔ le edu ma mea ye na be ye na be ebli be asia yi dzi. Ebli be asia yi dzi yi ke na be ame ame geɖewo magate ŋu aƒlee o elabena eyi dzi. Eyi dzi akpa, eyi dzi kpa. Ta nu yi ke magblɔ enyi be si le nuɖuɖu be akpa dzi enye be, edze be míawɔ nu le mía ŋutɔ míaƒe dedu me o abe ale yi megblɔ na ene. Míatrɔ asi míaƒe nuɖuɖu be akpa dzia. Ya ne mekɔ glia, nu kae le eme? Nu kae le eme ya nabe míanɔ eɖum gbe sia gbe awɔ na nu sia nua? Naneke mele eme o. Menye nu xɔasie wonye o. Nu ɖewo le mía sia, wonyo wu blie. Wonyo wu blie ŋutɔ. Ahan. Vɔ le aʋawɔwɔa, abe ale yi megblɔ le dunyagbɔgblɔ, ŋutifafa Ŋutifafa meli o le xexea me, ŋutifafa meli o. Eye mexɔ se be le ƒe yiwo gbɔna la mea, aʋawo anɔ eme vam dzɔgbevɔ̃etɔe labe míaƒe edukplɔlawo kple adzɔgagãwo, adzɔgagãwo womede bubu na mí o. Wokpɔ mí abe gakotokuwo gakotokuwo kpɔm wokpɔ míabe gakotu gakotuwo gakoto gakotoku gakotokuwo ta wole dzi be míazã míabe ga vɔ womede bubu na mí o. Nenema ke dukplɔlawo hã wole mía zãm aleke gbegbe dze womele míaƒe enyawo womekpɔna míaƒe nyawo gbɔ o. Ta ne ɖe be nuwo mele tɔtrɔm oa, aglãdzedze kple e. Amewo atsitre woa woabia woabe dzena elabena amewo woble mi vɔe. Woble mi aleke gbegbe vɔ eee egbe aɖe gbe alo ŋkeke aɖe ava si ke amewo atsitre eye ta togbɔ be ɖewo le gbɔgblɔm be ŋutifafa le xexea me nye nye mexɔ se be ŋutifafa le xexea me o. Ŋutifafa mele xexea me o alo ne ŋutifafae wònyea menye ŋutifafa nyateƒetɔe wònye. Ne nane dzɔ le xexea me abe ne si gbe nuɖuɖu megali oa alo etsinono megali oa, ta akpɔ be enɔvi amegbetɔ awu enɔvi amegbetɔe. Nene be nuwo adzɔ. Ta ne ɖe be mi menya wɔwɔ oa, ne ɖe be mi medzra mia ɖokui ɖoa, ne mia ŋutɔ miaba agblea mele mia si o, aleke miewɔ gee? Ne nane be nuwo dzɔa, ah, nane gbɔna loo, ayo. Enu etɔ̃lia enye ee edɔléle. Dɔlélewo, Covid 19, ee Covid 19 edzɔ. VIH, AIDS eya hã li. Fifia wole gbɔgblɔm be monkey pox, ee variole du singe ƒe dɔlélewo sugbɔ. Dɔléleawo li zã. Ke míabia mía ɖokui be nene be dɔlélewoa afi ka gbɔe wotso? Laboratory gbɔe wotsoa? Laboratoire ye wotsoa? Afi ka gbɔe wotso eye dɔlélewo va sugbɔ kpaa? Alo míaƒe agbenɔnɔ si ke zãm míelea ena be dɔlélewoa dɔlélewo le eme vam ma? Ah, enya ya amlimae wònye nam. Nyemenya nya ke magblɔ tso eŋuti o. Gake tsã la megblɔ be amegbetɔe do vlo xexea me. Amegbetɔe do vlo xexea me eye le nenem be vlododoa eɖomahi xexea me le na mínya be nu si ke wɔm míelea menyo o eye dɔléle yiwo vana ye nye dzesi dzesie wònye. Ta nye la mekpɔ be nenem be dɔlélewoa ɖewo tso dɔkita gãgãwo kple dukplɔlawo kple nenem be amewo gbɔ vɔ ɖewo hã wotsona mía ŋutɔ gbɔ ee labe nu si ke wɔm míelea míenyo menyo kura o menyo kura o. Ta le dɔléle ƒe akpa dzia eee ŋɔdzinue wònye labe ƒe sia ƒe sia ƒea kple ale ye ƒewo le edzi yima míase be dɔlélewo dɔléle yewoa dɔléle yeyewo wole. Ne míele ŋku ɖe stroke stroke si ke nye AVC arrêt nyemeganya aleke woyɔnɛ no le fransegbe me o vɔ AVC diabete diabete kple nene be dɔlélewo eye le yena be miele kukum miekuna ŋutɔ. Ta nu geɖewo hã etsona míaƒe nuɖuɖu gbɔ kple agbe si ke zãm míelea. Ta togbɔ be le egbe be ŋkekewo mea, míate nɔ agbe kaka ƒe blaadre, ƒe blaasieke elabe míele atike nom, míewɔna chirurgie, surgery kple etɔ mɔwo gake Ɖe míele agbe nyuia? Agbe si ke zãm míele, agbe nyuie wònyea? Nyemeka ɖe edzi o ta míalé ŋku ɖe nuwo dzi elabena nenema be dɔlélewo abe kansawo kple nu mawo katã atso gbe ɖeka gbe agblɔ be o ame ɖe ku, nu ka wuia? Kansa enɔ eŋuti. Nu kae wɔ strokea, AVC-a ewui. O nu kae dzɔ? Ame ya ku, nu kae dzɔ? O ele dɔ lém, ele nuwo ke wɔm. Nuwo katã eɖe fu, eɖe fu ŋutɔ. Meka ɖe edzi be nuwo katã etsona nu si ke míeɖuna la gbɔ. kple ahanono hã. Hmm. Ta o nya la ɖe fu ŋutɔ. Ye mayi edzi kple akpa mlɔetɔ si ke nye yame ƒe tɔtrɔ. Nyitsɔ ƒe ko le miaƒe deduwo mea, etsia nɔ dzadzam, nɔ dzadzam, nɔ dzadzam, nɔ dzadzam si ke na be teƒe geɖewoa, etsi ɖɔɖɔ koe. Etsia va ɖɔ teƒewo. Etsi etsi si ke dza ena be eva lɔ ame ɖe be aƒewo. Amewo hã wodze afɔku le nenem be tsidzadza me eye nyitsɔ le Europe le ablotsia eee ŋdɔkutsua eŋu kaka eŋu kaka va dze 40 degrees 40 degre. Enu tɔgbuiwo vevietɔ le UK, Royaume-Uni womekpɔ nenema nuwo kpɔ o. Ta nye mekpɔ be edo vɔvɔ, edo vɔvɔ. Nuwo katã edo vɔvɔ. Hmm. Elabena xexea me le tɔtrɔ eye nu si ke míeyɔnɛ be réchauffement climatique, the heat of the of the the earth is going up. Ta ne ɖe be mímetrɔ asi le miaƒe nuwɔnawo mea, etsɔme aɖe aɖe fu na mí ŋutɔ le go le go ɖe sia ɖe me le míaƒe nuɖuɖu ƒe akpa dzi, dɔlelewo, e nuwo katã elabena le e ŋdɔkutsu be enyawo dzia e ame ɖewo ƒe aƒe ma edzo bie edzo bi ame ɖewo ƒe aƒe me kple etɔ mɔ ta nuwo katã eɖe fu eɖe fu gake zi geɖe ame gblɔ be exea mea anyigba le xlɔ biamee. Anyigba le xlɔ biam. Ne mi mele nu nyui wɔm o, anyigba le xlɔ biam. Hmm. Vɔ tɔtrɔwo katã mía gbɔ ko wòatso. Vɔ nyea nye me sui be be eh, abe Kristotɔwo kple xɔsetɔwo le gbɔgblɔm be xexea me xexea me si ke me míelea eh, menye mía nɔƒe wònye o. Ta ne ɖe be mí mele be ne koa menye naneke o elabena agbea la gbe sia godo. Vɔ megɔme nye be agbe aɖe le agbe sia godo megɔme nye be mí matsɔ beléle na xexea me o. Elabena ne míele ŋku ɖe mía tɔgbuiwo kple mía mamawo ƒe anyinɔnɔ aleke yewonɔ agbe ɖoa, eh, ebelele kple bubu na xexea me enye nu vevie wònye vevietɔ le ef, eh, efa, eh, afã, afã kple eh, yeve kple mía de be subɔsubɔ wokpɔna xexea me ƒe belelea nu vevie wònye. Ee, ta egbe be nuwo egbe be bubua megale abe tsã ene o. Ta ebe emetsonuwoa woawoe nye si. Ta hã míkɔ míabe nukpɔsusuwo be leke mía míate ŋu atrɔ asi ɖe miaƒe nuwɔnawo me bena agbea ade mía dzi eye ade mía viwo dzi kple miabe tɔgbui tɔgbuiyɔviwo. Hmm. Elabe nuwo katã ne mebu tame tso eŋutia, ŋɔdzinue wònye eye ŋɔdzinue wònye. Ta ah, makɔ egbetɔa ase ɖe afia. Magblɔ ko be xeyi zã ɖe. Eyo.